Dikon mi ta bisa esaki? Mi kolega Tevreden ku su rason ta bisa ku e aña benidero ta bai ta yená ku reto. I hopi reto. Esei ta un kos ku nos mester ta konsiente di dje. Inflashon ta konosí ke ta bai subi i ta bai sigui subi. Pero ta bon pa nos ta konsiente tambe ku tiki ta influensia ku gobièrnu por hasi riba e tereno aki. Tiki ta influensia ku nos komo parlamentario por hasi riba e tereno aki. Pero sí, nos ta keda monitoriá kiko ta loke e stapnan ku gobièrnu ta tuma pa trese e alivio sí pa pueblo. Pues esei ta un kos ku nos tin ku para ketu riba dje. E kartera di nos siudadanonan mester por keda garantisá un kalidat di bida digno, un kalidat di bida ku akinan na Aruba en bèrdat nos famianan por biba responsablemente i kumpli ku nan debernan. Esei ta algu ku nos ta para ke para p'e i komo frakshon nos ta sigui kontrolá gobièrnu i monitoreá e situashon riba e tereno aki. Pa loke ta e notisia awe di no haya e aanwijzer ta algu ku nos ta aplaudí. Na mes momento nos a tuma bon nota si di loke Van Huffelen, staatssecretaris, a bisa awe ta ku ya a keda stipulá ku pa otro aña, esta 2023, nos mester tin un surplus di 1%. Einan atrobe, ami personalmente ta un ku lo kuestioná esaki, ta un ku lo pidi gobièrnu pa sigui negoshá na mesa di reunion, pasobra dikon mi ta aksentuá e hecho aki? Pasobra e situashon di nos pais en bèrdat ta difísil. Finansieramente, en bèrdat nos tin ku perkurá pa stabilmente nos por sigui manehá e pais akinan. Pero na ningun momento nos tin ku pèrdè for di bista e hòmber chikitu. Na ningun momento nos tin ku pèrdè for di bista e kalidat di bida di nos hendenan. Anto p'esei, ami ta kere na mesa di negoshashon, gobièrnu, huntu ku gobièrnu di Aruba, huntu ku gobièrnu di Hulanda, mester bai traha dirigí pa alkansá loke bèrdat ta posibel pa nos komo pais i krea e balanse manera ku ta deseá. Un finansas públiko sostenibel i duradero, na mes momento teniendo debido kuenta ku e kartera di nos hendenan.